Cunca Lega, air terjun dua tingkat yang mempesona. Diapit hutan nan hijau Kebe Cepo dan Tengku Lese gemerik air dengan penuh kebisingan terdengar dalam kesunyian alam. Berpaduan arus kali Wae Moro dan Wae Bahi membentuk sungai Wae Lega, mengalir menuju Laut Flores. Arus sungai itu jatuh sebanyak dua tingkat dari ketinggian sekitar 25 meter. Tetesan air mengalir deras di antara batu-batu berwarna coklat yang licin membentuk kolam yang indah mempesona. Cunca Lega memang merupakan air terjun dua tingkat yang keindahannya bisa memukau mata para wisatawan. Air terjun mengguru deru dengan bagian utaranya menyajikan hamparan persawahan warga yang mampu menenangkan hati pengunjung. Air terjun yang juga dikenal dengan sebutan Tengku Lese ini terletak di Desa Tengku Lese, Kecamatan Rahong Utara, Kabupaten Manggarai Flores, Nusa Tenggara Timur. Hutan Kebe Cepo bagian baratnya merupakan milik warga Kampung Bonar, Desa Pong Lengor Rahong Utara. Sedangkan hutan hijau bagian timurnya merupakan milik warga Kampung Rangges, Desa Tengku Lese. Untuk bisa mengakses Cunca Lega hanya membutuhkan sekitar 1 jam perjalanan menggunakan, baik roda 2 maupun roda 4. Jarak tempuhnya kurang lebih 40 km dari Ruteng, ibu kota Kabupaten Manggarai. Jika Anda ke sana, kendaraan hanya bisa sampai di Kampung Nanu, Desa Buar Rahong Utara. Dari kampung ini kunjungan Anda bakal menambah sensasi dengan berjalan kaki sepanjang kurang lebih 2,5 km. Sepanjang jalan yang penuh dengan bebatuan menuju Kampung Tebo, Anda bebas menikmati hamparan persawahan warga yang sungguh indah. Dari kampung kecil ini, Anda harus menambah lagi perjalanan ratusan meter di atas tembok irigasi warga yang cukup menantang. Medan di samping tembok irigasi yang dibuat tahun 1990 silam itu cukup terjal dan curam, sehingga Anda harus ekstra hati-hati. Di ujung selatan tembok itu, Anda sudah bisa memulai aktivitas kunjungan dengan melompat dari atas batu-batu besar ke dalam kolam Cunca Lega. Anda juga dengan bebas berselfie ria dengan berlatar belakangkan panorama air terjun yang indah permai.